Cher fils bien-aimé, aujourd'hui, ta vieille maman veut partager avec toi des perles de sagesse qui ont tissé la trame de ma vie. Assieds-toi un moment, laisse-moi te guider à travers les souvenirs et les leçons qui ont sculpté le chemin que nous avons parcouru ensemble. Les racines, la vie, mon cher, est semblable à un arbre majestueux. Pour grandir fort et épanoui, il faut des racines solides. Rappelle-toi toujours d'où tu viens, honore nos ancêtres, et puise la force dans les valeurs qui nous ont été transmises. Les racines profondes rendent l'arbre résilient face aux tempêtes. La sagesse du temps, comme les saisons changent, la sagesse mûrit. Ne sois pas pressé, mon fils. Chaque étape de la vie a son propre enseignement. Apprends des moments difficiles autant que des moments joyeux. Le temps est le meilleur maître, sois patient et laisse les leçons se dévoiler à toi. La force du cœur. Le cœur d'une mère est une source infinie d'amour et de courage. Cultive la compassion envers les autres, sois brave dans l'adversité, et n'oublie jamais que la véritable grandeur réside dans la gentillesse. Un cœur fort peut surmonter n'importe quelle montagne. L'éducation comme lumière, l'éducation est la lumière qui dissipe l'obscurité de l'ignorance. Cherche le savoir sans fin, mais n'oublie pas que la vraie sagesse réside dans l'application de ce savoir pour le bien de l'humanité. Sois un phare, mon fils, éclairant le chemin pour toi-même et les autres. La transmission du flambeau, la vie est un relais. À mesure que je passe le flambeau à la génération suivante, je te confie la responsabilité de le porter avec dignité. Sois un gardien des traditions, mais aussi un bâtisseur de nouveaux horizons. Ton succès réside dans la façon dont tu laisseras briller la lumière de notre héritage. Mon fils, puisses-tu trouver force, sagesse et bonheur tout au long de ton voyage. Que ces conseils de ta vieille maman résonnent comme une mélodie douce dans les corridors de ton cœur. Je suis et serai toujours avec toi, même lorsque le temps aura emporté nos voix, nos rires et nos étreintes. Point avec tout mon amour,